Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maaih haaix baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Buangh doix dongh ei, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Zuov liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Buangh doix dongh ei, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev nyei mienh, ninh cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei dongh korv-lienh, dongh mbuo corc baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh ziangh yiem mbuo ziepc nzaangc jaax, daaih liuz mbuo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh peix fuqv haic Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeiv lungh zeiv ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv caux yie nzuonx seix, zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx se, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie mbuo dauh Ziouv. Yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Longc jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maaih maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv? Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv zaah Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux beiv fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux buatc Ziouv nyei qaqv faaux. Yie gengh sienx dingc zoux ba'gi yungh Ziouv. jaa-zingh nyei fai? Jiem nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei jiex daaih maaih jaa-zingh nyei fai? Jiem caux nyaanh dongh meih maaih camv, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Siec nyungc Saadaan, mienv nyei hungh, longc kuangx mienh. Ih hnoi benx da'yietv ginc orqc, mauv nyei koux se da'yietv jiex nyungc ninh longc kuangx. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh orqc. Da'yietv mbuo mangc taux Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Liuz mbuo mangc Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc mingh taux 10 yiemc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc mingh taux 19 yiemc. Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh fai mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou orqc. Liuz nor Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic mv zeiz mbuo nyei maengc orqc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo gengh zuqc faix fim nyei. Gorngv taux norm yietc nyungc koux dongh mienv dorh daaih kuangx mbuo nyei. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv orqc, Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Hnangv naaic, da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc taux 19 yiemc gorngv, Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv zoih mienh maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaic zoux se siou jaaix ga'naaiv, zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc, Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih simv nqoi Saadaan, mienv nyei hungh nyei koux. Mienv nyei hungh longc ziex nyungc gaeng kuangx jienv koux daaih nduov yie mbuo, daaih kuangx zuqc Ziouv nyei mienh. Yie mbuo oix yie mbuo nyei maengc gan longx Ziouv, mv baac maaih ziex nyungc, Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux gaeng gengh camv haic kuangx jienv diux daaih nduov yie mbuo. Mv baac Zaangc Diex, tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo faix fim nyei, bun yie mbuo haih zieqv duqv yiem gaeng nyei naaic gu'nyuoz se maaih diux nyei, Zaangc Diex. A'hnoi mbatc mbiauz nyei mienh ninh mbuo buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc norm fangx, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem meih. Kungx meih hnangv haih bun yie mbuo buangv hnyouv, bun yie mbuo mv maux, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zuiz-mienh gengh buangv hnyouv yiem Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc baamh mienh se gorngv mv zeiz bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc bun Ziouv nyei waac dorh jienv yie mbuo nor, yie mbuo zuiz-mienh yie mbuo gengh mauv camv, mauv jiex ndaangc ganh qiemx zuqc nyei, mauv ganh oix duqv gauh camv ga'hlen nyei mienh, mauv jiex jaax, mauv jiex ndaangc se yietc nyungc koux mienv longc kuangx yie mbuo, Zaangc Diex. Yiem gorn yie mbuo buatc taux mienv ganh nyei maengc hnangv nor liuz, ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Dauh doix mienh nyei maengc weic zuqc ninh mauv nyei, ninh mbuo zuqc zunc cuotv yiem wuov E^nden Huingx. Yiem naaic daaih, Zaangc Diex, doix-doix mienh, gitv-gitv mienh, nzangh-nzangh mienh, nyungc-nyungc mienh fih hnangv nyei maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx. Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux yietc nyungc gaeng dongh kuangx jienv mbatc mbiauz nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv zuqc longc haaix nyungc gaeng nduov mbiauz. Mv baac yietc nyungc gaeng dongh mienv longc kuangx jienv diux daaih kuangx jienv yie mbuo nyei koux se mauv nyei hnyouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo gengh buangv hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc. Yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv mingh oc, mbuo juangc jienv hoqc taux siec nyungc. Siec nyungc koux mienv longc, fai gorngv mienv nyei hungh, Saadaan, longc kuangx mienh. Ih hnoi mbuo hoqc taux mauv nyei koux. Dih hnoi mbuo hoqc taux mengh dauh nyei koux. Mbuo hoqc taux mueic jieqv nyei koux. Mbuo hoqc taux qiex jiez nyei koux, hoqc taux lueic nyei koux, hoqc taux hanc nyei koux, hoqc taux maiv haih gunv ganh nyei koux. Mv deix siec nyungc koux se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo buatc lorqc, mv deix siec nyungc koux naaiv mienv longc kuangx mbuo. Mv nyungc koux nor hnangv gaeng nor, daaih kuangx jienv diux, dorh daaih nduov mbuo. A'hnoi mbuo mbatc mbiauz nyei mienh nor, mbuo buatc yie gorngv nyei waac-fangx naaic, mbuo hiuv duqv toux gorngv mv fungc aqv. Yie lauh lauh oc, maaih qangx mbatc nzunc mbiauz, mv baac gengh lauh haic jiex daaih oc, mv nanv diux aqv. A'hnoi doix zuqc oc, mbuo jiu-baang mbuo juangc jienv mingh jiex ndoqv, mbuo juangc jienv ziqv orv yiem jiex ndoqv, juangc jienv mingh mbatc mbiauz nyanc mbiauz nor. Liuz doix jienv gorngv a'hnoi naaic mbatc mbiauz mv zuqc longc sou nyei hnoi. Liuz mbuo mv zuqc longc license, mv zuqc longc mbatc mbiauz sou nyei hnoi, mv baac yiem mbuo nyei saengv naaiv mbuo haih mbatc duqv mbiauz nor, mv zuqc longc sou nor, yie mingh seix mangc gaax nor. Mv baac yie lauh haic mv mbatc mbiauz, mv hiuv duqv hnangv nor zoux benx aqv. Yie la'guaih hnangv yie gorngv mbuo longc mbuo jiu-baang doic nyei diux mingh taux oc, zoi njiec wuom. Yie zungv mv hiuv duqv oc, liuz zoi njiec liuz hnangv, diuh dorh zungv mv gaengh taux wuom hnangv, yie zungv nzenc aqv. Yie hnamv daaih gaax yie nzenc jienv daaih nor daaih mbiauz daaih daaih nyanc mv bei. Liuz dangh jiu-baang doic gorngv, O, meih zoi njiec mingh bun, zuqc bungx jienv hlang ndaauv deix bun diuh dorh njiec ndoqv mingh zuov lauh deix se daaih nzenc jienv daaih. Mv baac maaih maanc deix nzenc, oix zuqc zuov jienv mbiauz, mv zeiz gorngv liemh zeih gorx nzenc jienv daaih liuz zoi bieqc zoi cuotv, zoi bieqc zoi cuotv ziex nzunc jiex liuz, zoux gorx zoi gorx mv maaih mbiauz nyanc. Mv baac la'bieiv nyanc zuqc mingh. Liuz wuov zoux kuangx zuqc mingh oc. Liuz naaiv yie gorngv mv zoux aqv, bun nyei sieqv zoux aqv. Nyei sieqv mv baac hoqc mbatc mbiauz nor. Liuz ninh hnangv nor zoi i ziex nzunc wuov wuom-domh, mbiauz gengh nyanc, mv baac ninh mv hiuv duqv fengx hnangv nor. Haiz yietv haiz dongz deix mbiauz hnangv zuqc fengx mi'aqv, mv hiuv duqv gorngv oix zuqc bun mbiauz nyanc jienv naaic gaeng oc, njiec ninh ga'sie mingh lauh deix liuz se daaih tor kuangx cuotv. Yie gorngv nyei leiz oc, maaih nzunc oc, mbuo buatc taux oc, maaih nzunc yie mbatc mbiauz yie longc jaav nangh nzung mbatc. Maaih nzunc oc, yie longc deix zien nyei jauv-korngc mbatc. Oix zuqc tiuv jienv oc, weic zuqc oix nduov deix mbiauz daaih nyanc. Tiuv daaih mbuo buatc taux gorngv mv deix jauv-korngc nor, yie buatc nyei sieqv longc jauv-korngc buatc ganh nyanc deix. Yie longc naaiv yie mv longc jauv-korngc oc, buatc longc nangh nzung hnangv buatc nyanc. Haiz gorngv yie duqv ziex hnyangx oc, yie mv mbatc mbiauz, yie zungv la'kuqv hnangv haaix nor zoi, hnangv haaix nor guinh, hnangv haaix nor fengx, hnangv haaix nor nduov mbiauz. Yie nduov mv duqv mbiauz nyanc nyei diux. Yuoqc mv duqv mbiauz daaih nyanc nyei diux. Mv baac maaih ziex laanh jiu-baang doic oc, meih mbuo hiuv duqv mbiauz oix nyanc nyei gaeng se haaix nyungc. Jauv-korngc mv baac ndongc haaix hlo, ndongc haaix faix. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor kuangx jienv oc. Yie zungv kuangx haaix ndau zungv mv hiuv duqv kuangx haaix norm dorngx. Mv baac mbuo hiuv duqv nor zuqc kuangx diux haaix norm dorngx haih bingx jienv liuz bun mbiauz haih nyanc duqv horpc. Kuangx gaeng hnangv nor kuangx, mbuo hnangv nor fengx mingh, hnangv nor bungx hlang ndaauv deix, hnangv nor zuov jienv mbiauz tor ndongc haaix lauh mbuo cingx daaih nyanc. Mbuo hiuv duqv nzengc weic zuqc mbuo zoux guenx nyei. Liuz weic naaic oc, mbuo se duqv mbiauz camv gorx nyanc hnoi. Gorngv taux naaiv nor, mbuo hnangv mbuo dorh gaeng kuangx jienv diux nduov mbiauz, mienv nyei hungh, Saadaan, ninh yaac longc oc ziex nyungc kuangx jienv diux nduov mbuo. Oc, yiem gaeng gu'nyuoz naaic maaih jienv diux nyei. Yietc nyungc gaeng mienv longc daaih kuangx mbuo naaic se mbuo mienh nyei waac gorngv mauv. Oc, mv nyungc koux, mv nyungc gaeng naaiv heuc mauv nyei gaeng oc. Mauv camv, mauv jiex ndaangc ganh qiemx zuqc nyei, mauv ganh oix zuqc, oix duqv gauh camv ga'hlen nyei mienh, fai mbuo laangz zaangc nyei mienh, mauv jiex jaax, mauv jiex ndaangc yietc nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mauv nyei kuangx fai gorngv mauv nyei koux naaic kuangx zuqc mbuo camv nyei oc. Ih jaax hnoi yiem naaiv gitv lungh ndiev naaic weic mauv nyei kuangx zuqc sienx Yesu mienh camv haic. Yietc nyungc gaeng hnangv gorngv mienv longc naaic, dongh mv nyungc gaeng aqv. Se gorngv mbuo mv mbatc jiex mbiauz mienh, mbuo gorngv mbuo mingh mbatc mbiauz, youv jiex mbatc ganh nyungc mbiauz, mbuo dorh ganh nyungc gaeng mingh, mbiauz zungv mv guen taux mbuo. Mienv yaac hiuv duqv nyei, haaix nyungc dongh haih kuangx duqv zuqc mbuo. Mv deix siec nyungc gaeng fai siec nyungc koux naaic kuangx duqv zuqc jiex baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev, gitv-gitv lungh ndiev. Yesu gorngv oc, Saadaan mienv nyei hungh naaic ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc, mienv nyei hungh naaic ninh longc diux kuangx jienv gaeng oc nduov mbiauz. Mv baac ninh mv zeiz nduov mbiauz oc, ninh kuangx jienv nduov mbuo. Saadaan naaic ninh zanc-zanc gorngv-baeqc nduov mbuo oc. Maiv maaih mienh oc haih piatv ndutv mv zuqc Saadaan seix. Mbuo buatc taux Yesu ganh zungv zuqc seix nyei. Yiem Matv^tai Sou 4 zaang 1 yiemc, 4 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc, Yesu ganh zuqc seix oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo piatv mv ndutv zuqc mienv nyei koux kuangx fai gorngv zuqc seix mbuo nyei. Mv baac zuqc seix naaic mv zeiz zuiz oc. Mbuo zuqc seix naaic mv zeiz zuiz. Hnangv mbuo dorh diux mingh mbatc oc, mbuo zoi njiec ndoqv mingh, mbuo dorh deix diux dorh jienv gaeng mingh seix mbiauz naaic, mbiauz zorngv mbiauz mv ngaatc nor oc, mbiauz mv nyanc naaic nor, mv gunv mbuo ndongc haaix zoi baac mv zuqc taux ninh mbuo. Zuqc seix naaic mv zeiz zuiz, yaac mv hoic taux ninh mbuo, mv hoic taux mbiauz. Mv baac dongh mbiauz mingh hapv wuov oc, gaeng. Naaiv hnangv nor yaac zuqc seix naaic mv zeiz zuiz. Mbiauz oc, mbiauz zuqc mienh dorh gaeng mingh kuangx jienv zoi njiec ndoqv naaic, nduov ninh mbuo naaic mv dorngc oc. Mv baac dongh ninh mbuo hapv mbiauz hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc aqv. Mbuo yaac hnangv nor oc. Yiem mbuo nyei maengc zorngv mbuo mv souv wuonv oc, mbuo mv zieqv duqv koux naaic hnangv haaix nor. Mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic koux naaic, gaeng naaic maaih jienv koux yiem gu'nyuoz oc, mbuo mv hiuv duqv naaic nor oc. Zaih zanc nziouv zanc mbuo zoi camv nzunc deix, mbiauz ziouc hapv. Mbuo zuqc seix camv nzunc deix, mbuo yaac zuqc koux kuangx jienv mbuo. Mbuo hnangv haaix nor haih zieqv duqv mienv nyei koux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor naaic? Mbuo haih zieqv duqv gorngv mauv nyei koux yiem mbuo nyei maengc oc. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv deix siec nyungc mienv longc kuangx jienv oc, kuangx mienh naaic jienv haic bun mbuo hoqc taux, bun haih simv nqoi. Hnangv mbiauz zuqc diux kuangx ndo nor, tinx mv cuotv aqv. Mbiauz kuangx jienv dien nzuih nor, yietv hapv jienv hnangv, mv haih mbatc mbiauz nyei mienh nor, longc qaqv fengx oc. Ninh tinx dangh nor, mv gunv gorngv ninh mbuo nyei nzuih nquatv fai oc, mv baac mbiauz ninh gorngv yie tinx daic baac, mbiauz naaic ninh hnangv nor hnamv oc, tinx daic baac nor tinx jienv cuotv wuov ndoqv oc. Mbiapv mbiapv nyei tinx jienv cuotv. Sorng tinx yiem wuov ndutv daic yiem wuov ndoqv yaac baac, tinx duqv ndutv mv daic yiem wuov ndoqv ninh corc longx nyei. Tinx mv ndutv nor cuotv ga'nyiec nor daaih daic ziangx aqv, mienh nyanc ziangx mbuo. Mbiauz nyei jauv naaic hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo buatc taux hnangv mbiauz zuqc diux kuangx ndo, tinx mv ndutv nor zuqc daic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo zuqc mienv kuangx mbuo ndo oc, mbuo tinx mv ndutv nor oc. Mauv nyei kuangx kuangx jienv mbuo nor, mienv hnangv nor nyei koux hoic mbuo nyei sin. Mienv nyei koux naaic hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei lingh wuonh, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei lingh wuonh. Mienv naaic ninh haih zanc-zanc zoi ninh nyei koux kuangx jienv dongh mbuo cei nyei oc. Maaih haaix nyungc nduov jiex mbuo, maaih haaix nyungc kuangx jiex mbuo, mbuo baamh mienh naaic, mauv nyei koux naaic yietc nyungc kuangx duqv zuqc jiex mbuo. Mienv hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo mauv nyei oc, zanc-zanc dorh nyungc daaih kuangx jienv mbuo. Dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, mienv yaac daaih seix mbuo naaic, dongh mbuo mau nyei ziangh hoc ninh daaih seix mbuo. Yesu oc, mbuo buatc ninh zei 40 hnoi 40 muonz ninh mau, mienv mingh seix ninh wuov zanc, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Ninh dorh mauv nyei koux daaih kuangx mbuo naaic, dongh mbuo mau coc. Mbiauz yaac fih hnangv nyei oc, ziangh hnoi ziouh jienv mingh yiem wuov wuom-domh mv duqv haaix nyungc nyanc. Liuz buatc gu'nguaaic lungh pomx dangh njiec, mv mv buatc jiex jauv-korngc yie guaix lungh ndortv njiec, mv baac hiuv duqv jauv-korngc naaic yiem ndoqv oc, mv baac m'hnoi buatc jauv-korngc yie guaix lungh ndortv njiec. Aav, daaih maengc longx gorx, jauv-korngc guaix yie guaix lungh ndortv njiec. Tiux mingh hapv naaic aqv oc. Zuqc koux kuangx ninh mbuo nzuih aqv. Dongh mbuo mau jiex nyei ziangh hoc mbuo zuqc, mv daaih gorngv zuqc hoic, zuqc seix, zuqc nduov. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zanc-zanc maaih ziex nyungc koux daaih kuangx mbuo nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyungc koux oc, mauv nyei koux. Da'yietv mbuo mangc taux mauv nyei maengc naaic hnangv nor. Yesu donv taux ninh gorngv oix zuqc faix fim. Naaiv gorngv mbuo zuqc gengh ging jienv hnyouv zuqc mbungh jienv, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem mbuo maaih mv deix ga'naaiv. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Weic haaix nyungc Yesu hnangv nor donv oc? Weic zuqc oc, zoux hnyouv hlo mauv oc nyei koux naaic, gengh hnangv oc, mbuo buatc hnangv diux kuangx jienv gaeng nor nyei. Mauv nyei gaeng naaic gengh mienh mienh camv gorx zuqc kuangx. Hnangv ih zanc mbuo mbatc mbiauz yiem jiex ndoqv nor, norm wuom-domh mbuo mingh mbatc nor, oix zuqc maaih jauv-korngc nor se haih mbatc duqv nor nyei. Maaih jauv-korngc nor gauh haih duqv. Dieh nyungc ga'naaiv maaih zoi nor, lauh lauh gauh haih duqv nzunc nyei lorqc, mv baac jauv-korngc nor gauh haih duqv. Mauv naaic hnangv nor nyei, mienv longc ziex nyungc daaih kuangx mbuo nyei, mv baac mauv naaic yietc nyungc kuangx duqv zuqc mbuo camv jiex. Mauv nyei gaeng naaic mienh camv zuqc kuangx. Mauv korv-fiqv, hnyouv hlo zoux zuiz naaic gengh hniev haic. Baulo ninh gorngv yiem E^fe^so Sou da'5 zaang da'3 yiemc gorngv, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, gorngv taux sienx Yesu mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx maiv dungx mauv ga'naaiv nyei sic. Ninh gorngv heuc mbuo sienx Yesu mienh mv dungx mauv ga'naaiv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz yiem wuov Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'5 yiemc, Baulo ninh gorngv oc, mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh naaic dongh, hnangv yie gorngv lorqc, donv taux mauv camv jiex nyungc-nyungc, weic zuqc mauv fai korv-fiqv hanc hnyouv hlo naaic benx, haih benx orqv nyei sic cuotv daaih. M'dangv mbiauz nor, meih ngaatc zuqc naaic nor, kuangx zuqc meih. Meih ngaatc ndo nor, meih jaa nyanc ndo nor, kuangx zuqc meih ga'sie nor. Mienh dorh diux daaih tor jienv cuotv, meih tinx naaic mv ndutv aqv. Meih jaa mauv nor, meih jaa mauv. Mauv se hnyouv hanc oix nyei. Camv nyei oc, mauv zinh nyaanh fai mauv hatc maaz i nyungc hnangv. Camv nyei naaic mienh mauv naaic mauv zinh nyaanh nyei jauv, mauv hatc maaz nyei jauv. Ging-Sou donv camv nyei taux mauv nyei hnyouv caux mauv nyei maengc, lengc jeiv nyei mauv oix butv zoih. Saadaan mienv nyei hungh oc, longc mauv nyei koux kuangx zuqc mienh camv haic. A'hnoi hnangv yie gorngv nor, a'hnoi nyei sieqv ninh mbatc mbiauz, hnangv yie gorngv ninh longc jauv-korngc kuangx jienv oc. Mv baac ninh mingh nduov mbiauz nor, yie buatc ninh da'yietv ziouc zuqc zoi, caux gorngv jatv meih zoi fatv ga'naaiv maiv haih zuqc lorqc. Mv baac aav dangh ninh hengx hengx jienv daaih buatc haih buatc diux nongc nongc deix. Ninh mv baac ninh a'hneiv gorngv ninh qaqv fengx gorngv, yie gorngv yie zungv haiz nyei hnyouv hnamv gorngv, Ziouv aah, tov meih korv-lienh bun yie auv haih mbatc duqv dauh mbiauz maah! Yietc seix mienh mv duqv jiex mbiauz niaa oc. Ih hnoi gorngv mingh zoi nzunc hnangv nor nor. Mv baac Tin-Hungh nyei en naaic siou ninh ganh oc. Ninh zoi i zinh nzunc ninh yuoqv daaih ninh mv siaaux aqv, mbatc mv duqv jiex mbiauz. Hnangv yie gorngv nor, weic naaiv mbuo buatc taux weic zuqc mbuo mv maaih hnyouv zuov jienv. Mienv, Ging-Sou ninh gorngv mienv naaic hnangv sienh nor, maaih hnyouv zuov gorx mv fungc aqv. Sienh naaic mbuo buatc ninh mbaapv jienv ndau lomc heng heng nyei mingh, liuz mangc gaax haaix dauh saeng-kuv, haaix dauh ngongh, dongh lenz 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 mingh pien oc, ninh mangc jienv dauh mingh ngaatc. Sienh naaic ninh hnangv nor zoux. Mbatc mbiauz oix zuqc hnangv nor nyei oc, mbuo zuqc maanc-maanc sueih jienv ziangh aanx nyei, deix baav ziangh aanx zungv zoi ziex baeqv nzunc zungv duqv, mbuo nduov ziex baeqv nzunc zungv duqv mbiauz. Mbuo zungv buatc hnangv nor nduov mbiauz, mbuo zungv hnangv nor nduov, mbuo hnamv gaax mienv nduov mbuo naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc oc, longc gaeng hnangv nor kuangx jienv nduov. Mauv naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mauv nzunc liuz mbuo hingh jiex mi'aqv, mv zuqc dieh nzunc aqv, aengx maaih dieh nyungc taux daaih. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei laangz nor, nyungc zanc-zanc maaih ziex nyungc haih bun mbuo haih hnangv nor. Yesu gorngv maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux, haih jiex nzingx nzengc, gaeng yaac haih ngaatc, weic ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv maaih jiex sioux nyei, mv haih jiex nzingx, gaeng yaac mv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac mv haih betv bieqc daaih nimc. Meih siou jaaix ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv zanc-zanc yiem wuov. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, naaiv yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc. Heuc mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo maaih jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh nor, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnamv taux wuov. Jienv nyei mbuo buatc taux naaic hnangv nor, ninh gorngv, yiem 24 yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh oix nzorng wuov dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz, ninh gorngv ninh mbuo nyei ong-taaix, ninh gorngv maiv zeiz mbuo mangc piex wuov dauh, mangc piex wuov dauh. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih dongh dangh. Mauv oc, baamh gen nyei ga'naaiv, fai mauv Tin-Hungh nyei jienv, Mbuo mv haih hnangv nor nyei. Weic naaiv naaic mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaic maaih camv nyei, corc mbuo dongh dangh hnangv nor zoux nor, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Yesu nyei maengc naaic benx siev nyei maengc, mv zeiz benx mauv zinh nyaanh fai mauv haaix nyungc nyei maengc. Yesu maengc hnangv nor, Baulo ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en. Maiv gunv ninh ndongc haaix butv zoih, mv baac weic mbuo ninh benx jomc nyei mienh. Ninh benx mienh jomc mienh weic bun mbuo duqv butv zoih. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ninh siev ninh maengc bun mbuo duqv ziangh. Ninh yiem jienv tin-dorngh oc, njiec daaih benx dauh baamh mienh weic mbuo. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'juov yiemc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Hieh juv oc, yiem Matv^tai Sou ninh gorngv, Hieh juv maaih mbaengx-kuotv, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zungv maiv maaih dorngx hitv kuonx. Matv^tai Sou da'betv zaang 20 yiemc. Mbuo nyei Ziouv naaic ninh mv hnamv taux minc zinh nyei jauv, seix zaangc jauv, deix zungv haih jiex nzengc. Mbuo mv duqv siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen oc. Maaih camv nyei mbuo zuqc gengh yiem mbuo nyei maengc sienx Yesu mienh oc, yie oix kuinx mbuo butv zoih yiem tin-dorngh, butv sienx fim nyei zoih, siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Deix baav mbuo mv haih dorh jienv mingh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh. Cuotv liuz mbuo nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh liuz, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, ninh mbuo caux jienv mbuo haih mingh tin-dorngh hnangv. Ga'naaiv naaiv mv haih dorh, mv baac mbuo haih juix ndaangc mingh, weic zuqc mbuo longc weic Tin-Hungh nyei gong, longc weic Tin-Hungh. Haaix jiex gorngv mbuox mbuo nor, mbuo nyei jiu-baang gengh hnyouv ndaauv nyei, buatc maaih dorngx waaic oc, gorngv taux hnangv nduqc dangh hnangv, yietc gouv buo gouv nyei mienh zungv fongc horc mi'aqv. Mv daan gorngv orn da'nyeic hnyouv oc, buatc taux mbuo maaih buonc mbuo hoqc taux hiuv duqv taux gorngv mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mbuo nzuonx seix mi'aqv, mv baac mbuo zoux nyei corc liouh jienv hnangv deix ndiangx fai oc, deix carpet. Hnangv zinh ndaangc dauh torngx mienh, ninh mbuo yiem naaiv mienh oc, ih zanc zungv camv mienh nzuonx seix mi'aqv, ninh mbuo zoux daaih bun mbuo duqv caaiv duqv yangh, ninh mbuo zungv nzuonx seix mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo hnangv nor longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyaanh zoux daaih liuz bun mbuo ih zanc hnangv nor duqv. Mauv nyei hnyouv, mauv oix butv zoih nyei hnyouv naaic, nyei koux naaic gengh kuangx zuqc mienh camv haic. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc ndortv nzengc, qui nzengc, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ninh mbuo ganh nzauh camv, hnangv zuqc nzuqc baqv jienv mba'nziu. Yie mv hiuv duqv nzuqc baqv mba'nziu naaic hnangv nor, mv baac yie hiuv duqv njimv baqv nyei ndopv hnangv nor nyei oc. Naaic hnoi yie yangh jauv zuov jienv houh nangv, yangh jienv jauv mingh, maaih deix njiuv nyei wuov jauv-hlen mv jaax zuqc mangc, ninh mbuo guaatv zuqc nyei zaux, baqv zuqc nyei zaux mv dien hnangv, tatv loz haaix mun mv jaax zuqc mangc nyaiv gorx, buatc maaih ziangh diuh tatv mv dien njimv nyei wuov jauv hnangv, nyaiv zuqc nyei zaux zungv hnangv nor. Mv baac nzuqc baqv jienv mbuo mba'nziu fai gorngv mbuo maaih diuh njimv nyei jienv mbuo buoz fai meih zaux orqc, mbuo hnamv daaih haaix mun? Nzuqc baqv mba'nziu naaic mv zeiz hungh hec. Mv baac ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc maaih mienh camv nyei, weic zuqc ninh mbuo zuqc mienv longc mauv nyei koux daaih kuangx ninh mbuo. Ninh mauv oix butv zoih, ninh nduov ninh mbuo mingh baamz zuiz, zuqc diux kuangx zuqc ninh mbuo, zuqc koux hopv jienv ninh mbuo nor. Mbuo mienh waac gorngv, zeiz lorqc, mbuo longc koux hopv duqv mv baac longc diux kuangx oc, yie dorh diux daaih kuangx. Hnangv mbiauz nor, ceng deix gaeng zuqc kuangx jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo mingh camv mingh zoux ziex nyungc hngongx nyei sic. Ging-Sou gorngv naaiv benx hngongx nyei sic, hoic ninh mbuo maengc nyei sic, bun ninh mbuo maengc mv ndortv, bun ninh mbuo qui oc yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Dongh mv deix zungv naaic, Ging-Sou gorngv naaic gorngv weic zuqc mauv nyei oc. Mbuo jangx jienv mauv joux waac, mauv nyei koux oc, mv zeiz gorngv maaih. Se gorngv Tin-Hungh nyei en ceix fuqv bun mbuo butv zoih nor oc, naaic Tin-Hungh nyei fuqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem loz-ngaengc waac, Tin-Hungh nyei en ceix fuqv bun mbuo butv zoih, weic zuqc maaih mienh butv zoih yiem jiu-baang, ninh mbuo fongc horc daaih maaih ziex norm dorngx dongh mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih naaic mv dorngc oc, butv zoih naaic mv dorngc, mv baac naaic mauv oix butv zoih. Mauv oix butv zoih liuz mbuo mingh zoux dorngc. Mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix ninh mbuo leih go ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh. Leih go Tin-Hungh maaih deix oc, ninh mbuo mv daan hnangv, ninh mbuo zuqc baqv yiem ninh mbuo hnyouv. Mv daan gorngv ninh mbuo zuqc mun zuqc kouv, naaiv mv zuqc gorngv taux oc. Yiem gormx lungh ndiev mbuo buatc nyei weic mauv zinh nyaanh. Weic zinh nyaanh ninh mbuo longc zinh nyaanh daaih ninh mbuo mingh leih go Tin-Hungh fai mingh leih go jiu-baang doic fai mingh leih go ziex nyungc liuz, ninh mbuo gengh zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Weic naaiv hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, mv dungx mauv nyaanh nyei jauv, mv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, mv dungx bun mauv nyaanh jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo haaix nyungc mv hiuv duqv. Hnangv yie gorngv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou oc, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo nyaanh. Hnangv maaih deix gorngv yie jangx duqv, Yie haiz maaih deix mienh gorngv, yie gox jangx duqv, hnangv nor mbuo jangx duqv mbuo maaih nyaanh mbu'ziex nyei. Naaic jienv gorngv bun mbuo oc, mbuo se jangx duqv. Mbuo nyaanh haaix mbuo jangx duqv nyei. Naaic jienv gorngv bun mbuo jangx duqv oc. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac jienv nor, mbuo yaac jangx duqv nyei. Naaic hnangv nor, haaix nyungc jienv naaic mbuo longc ziangh hoc jangx wuov nyungc, haaix nyungc jienv naaic mbuo longc ziangh hoc zoux wuov nyungc. Naaic jienv nyei bun taux mbuo oc. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx mauv nyaanh nyei jauv, mv dungx bun mauv nyaanh jauv gunv mbuo nyei maengc, mv dungx bun mauv nyaanh nyei koux kuangx zuqc mbuo, mv dungx bun wuov mienv longc koux kuangx jienv mauv nyei daaih kuangx zuqc mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo maaih, meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, Tin-Hungh bun mbuo gengh maaih camv gorx. Hnangv hnoi mbuo mangc taux mbuo juangc jienv ziqv orv nor, naaic zungv ndongc duqv mienh zoux cing-jaa nyei deix orv naaic. Ndui-ndui nyei, haaix dauh gorngv nyanc deix nyei, yie dorh daaih nyei orv maah, nyanc deix, mbuo zungv zuqc tov mienh nyanc mbuo dorh daaih zoux daaih nyei orv oc. Weic zuqc mbuo maaih dorh daaih camv gorx nyanc mv nzengc. Norm baav deic-bung naaic ninh mbuo deix baav yietc hnyangx duqv nzunc orv nyanc hnangv. Zinh ndaangc mbuo gox baan mbuo yaac duqv jiex nyei oc. Zinh ndaangc mbuo mv baac yietc hnyangx deix baav duqv nzunc i nzunc hnangv. Mv baac mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorx. Mv dungx oc bun mauv nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz mv guangc meih. Mbuo zien-zien sienx Yesu mienh oc, naaiv benx duqv domh laengz. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc gorngv, tov Ziouv caux yie yiem nor, mbuo mv zuqc tov naaic. Weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Maaih leiz gorngv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, Singx Lingh jiex daaih yiem jienv mbuo hnyouv, Tin-Hungh Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh yietc liuz mv leih mbuo. Nzunc baav mbuo haiz mbuo nyei maengc haaix jauv Tin-Hungh leih go mbuo nor oc. Mv baac naaiv zien mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, Tin-Hungh yietc liuz mv leih go mbuo, yietc liuz mv guangc mbuo. Mv baac mbuo ganh leih go Tin-Hungh daaih mbuo haiz hnangv nor, mbuo nyei caux maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong hnangv, Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Weic naaiv oc, Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuox mbuo heuc mv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Mauv nyei koux, yietc nyungc koux, gengh dongh mienv nyei hungh zanc-zanc longc kuangx mbuo. Mbuo mangc mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc, weic mauv nyei koux, ih zanc mbuo nyei deic-bung ndongc haaix kouv. Yie gorngv mbuox mbuo aac, butv zoih naaic mv dorngc. Mauv oix butv zoih nyei mienh zuqc baamz zuiz, zuqc mienv nyei koux kuangx. Yie gorngv naaic dongh naaic, zuqc koux oc, zuqc diux kuangx hnangv mbiauz nor, mbuo tinx ndutv mbuo zuqc daic. Mbuo buatc ndo deix, ndo deix, ndo deix, mbuo buatc oc, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mauv nyei mienh nor, mauv mbuo naaiv gaux aqv. Mauv deix ninh mbuo mauv deix, mauv oix butv zoih, fai gorngv hnamv zinh nyaanh benx zuiz. Naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo maaih. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih naaic, mbuo gunv a'hneiv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih. Mv baac naaiv mbuo gorngv taux mauv nyei jauv, mbuo maaih mv baac mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Mbuo nyei maengc yietc zungv kungx hnamv taux gorngv mauv nyei hnangv. Yie duqv gauh camv deix mv dauh mienh, yie duqv gauh camv deix mv laangz mienh, yie duqv gauh camv deix mv buonc mienh, yie duqv gauh camv deix ih hnoi. Mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix oc. Yesu ganh gorngv oc, butv zoih nyei mienh gengh aqc duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, butv zoih mienh gengh aqc duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv weic zuqc haaix nyungc oc? Mauv oix butv zoih mienh naaic, ninh mbuo hnamv taux nyaanh nyei jauv, ninh mbuo hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv, ninh mbuo kungx lorz zinh nyaanh jauv, ninh mbuo mv maaih qangx lorz Tin-Hungh, mv maaih qangx zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, haaix nyungc mbuo maaih, naaiv mbuo sienx Yesu mienh, haaix nyungc jienv nyei bun mbuo, mbuo maaih ziangh hoc zoux wuov nyungc. Haaix nyungc jienv bun mbuo naaic, mbuo maaih ziangh hoc zoux wuov nyungc. Tin-Hungh jienv bun mbuo nor, mbuo maaih ziangh hoc zoux wuov nyungc. Naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo nyei priority naaic, Janx nyei waac gorngv it's a matter of priority. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc, ziangh hoc naaic haaix dauh maaih fih hnangv nzengc. Mv baac haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic mv fih hnangv doic. Liuz daaih hnangv nor hnangv. Weic naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv mv daaih gorngv butv zoih mienh aqc duqv bieqc tin-dorngh guoqv hnangv. Yesu ninh heuc butv zoih nyei mienh oc, lunx mienh, ninh gorngv, meih butv zoih haic. Ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv, yie zuqc hnangv nor zoux se duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Yesu gorngv, mv deix Ging-Sou waac meih ei jienv zoux nyei fai? Ninh gorngv, o, naaic yie faix zoux, yie ei jienv zoux nzengc mi'aqv. Yesu gorngv oc, meih maaih nyei, maaic nzengc mingh daaih gan yie. Yesu mv gorngv jiex naaic mbuox haaix dauh oc, mv baac zoux haaix nyungc Yesu gorngv naaic mbuox dauh butv zoih mienh lunx mienh? Weic zuqc Yesu hiuv duqv dauh butv zoih mienh lunx mienh, ninh nyei maengc naaic ninh mauv oix butv zoih. Ninh mauv dongh ninh maaih nyei oc, ninh mv zeiz maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, ninh oix mauv. Corc mbuo doqc Lugaa Sou 19 zaang 16 yiemc mingh taux 20 yiemc mbuo buatc mengh nyei oc. Yesu hiuv duqv gorngv ninh mauv oc, ninh nor Yesu se gorngv mbuox ninh maaic nzengc mv deix mingh. Se gorngv meih maaic nzengc mv deix nor bun cing gorngv meih mv mauv oc, meih mv deix naaiv mv jaaix bun meih, Yesu gauh jaaix jiex bun meih. Yesu heuc ninh hnangv nor zoux weic mv laanh mienh oc, ninh nyei sic yiem maengc naaic ninh mauv, fai gorngv ninh hnamv nyaanh. Hnamv nyaanh nyei mienh mv haih hnamv Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc nyei, meih mv haih dongh dangh hnamv Tin-Hungh fai hnamv nyaanh oc. Weic naaiv mbuo buatc taux maaih mienh camv nyei ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo goux nyei hnangv. Zinh nyaanh mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo goux hnangv. Ninh mbuo zuqc goux Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih nyei zinh nyaanh. Hnangv nor weic zuqc mbuo maaih dorngx yiem oc. Mbuo maaih dorngx ndongc naaiv longx ndongc naaiv yiem naaic weic zuqc maaih mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo maaih zinh nyaanh naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih hnangv, ninh mbuo zuqc goux longx liuz ninh mbuo bun fongc horc daaih liuz Janx se daaih gomv, se daaih buoqc zaangc naaiv, se daaih mbuo yiem nyei dorngx ndongc naaiv hlo ndongc naaiv jangv nyei dorngx oc, mv zuqc qiemx zaeqv. Ninh mbuo sienx fim oc, ninh mbuo maaih sienx fim ninh mbuo gomv daaih, yietc kang jiex kang ninh mbuo gomv jienv mingh, ninh mbuo mv zeiz gaav zaeqv daaih gomv daaih. Hnangv nor se daaih mv gunv gorngv maaih ziex nyungc aqc nyei mv baac se daaih haih mingh duqv toux. Naaiv mbuo buatc taux oc, mbuo mv haih dongh dangh, hnangv dauh butv-zoih mienh nor, mv haih dongh dangh hnamv Tin-Hungh liuz hnamv nyaanh. Naaiv mbuo zuqc faix fim nyei mbuo nyei mauv nyei jauv oc hnangv nor. Mauv nyei nyungc zeiv naaiv Ging-Sou buangv nzengc. Yie bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, Yesu donv taux mauv nyei jaax-zinh. Ninh gorngv mauv nyei mienh, mauv mv buangv hnyouv dongh ninh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nyei. Ninh mbuo jaa maaih, ninh mbuo jaa mauv nyei, jaa oix maaih camv nyei, jaa oix mv gaux yiem ninh mbuo hnyouv nyei. Hnangv naaic yie gorngv mbuox mbuo, yie mbuox nyei fu'jueiv faix nyei, sorng mbuo zoux gong duqv nyaanh zoqc nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih hnyouv fongc horc Tin-Hungh nor, mbuo zoux duqv camv daaih mbuo yaac mv fongc horc. Weic zuqc mbuo maaih camv nor mbuo jaa oix maaih siou camv. Mv baac mbuo duqv zoqc nyei, mv baac mbuo maaih hnyouv bun Tin-Hungh nor, mbuo duqv camv nyei, mbuo yaac maaih hnyouv bun Tin-Hungh nyei. Faix nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yesu gorngv taux butv-zoih mienh, hngongx mienh, ninh hnangv nor gorngv oc. Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 20 yiemc gorngv, yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Yesu zoux fin-saeng oc. Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bun zorng mienh, zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo, mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaic. Mv deix ih muonz oc, ninh mbuo maaih sic, ninh die nyei, ninh maa nyei ga'naaiv. Ninh mauv oix duqv gauh camv deix dongh ninh mbuo paaiv bun nyei, heuc, Ei, yie nyei gorx duqv naaiv hnangv nor, yie mv buangv hnyouv yie duqv nyei. Maaih mienh camv gorngv maaih fu'jueiv naaic hnangv nor oc. Mv haih gorngv taux njaaux taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic, mv maaih dauh gorngv haih nzaeng taux ninh domh mienh ga'naaiv. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh gorngv zuqc faix fim nyei, weic zuqc hnyouv Yesu ziouc gorngv mbuox, gorngv diuh waac-beiv bun ninh mbuo gorngv, Maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh ndeic longx haic, zuangx ga'naaiv camv nyei, zuangx duqv ga'naaiv camv haic. Mv dauh butv zoih mienh hnamv, Oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Yie maaih nyaanh camv gorx, maaih ga'naaiv dapv lamz, maaih gaeng-zuangx ziex nyungc buangv nzengc, haaix dauh siou njiec, oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh hnamv cuotv, ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx gaanv zoux gauh hlo, gauh hlo, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou jienv yie norm dorngx dapv jienv naaic. Ninh aengx hnamv, Aav, yie nyei maengc gengh longx haic, nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah! Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Yesu gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv weic ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh hngongx mienh nor. Ei Tin-Hungh mangc ninh se jomc. Ninh butv zoih nyei. Yie gorngv butv zoih naaic mv dorngc. Mv dauh mienh aah, Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh dorngc naaic ninh butv zoih oc. Mv baac ninh dorngc naaic Ging-Sou gorngv yie hnamv oc, yie hnamv, yie hnamv. Daaih yie hnamv daaih hnangv nor, yie maengc daaih hnangv nor. Ninh jiez gorn mauv gauh camv oc. Naaiv ninh mauv nyei, mbuo buatc taux oc. Ninh nyei dorngc hnangv nor, Yesu gorngv oc, ninh naaic benx ga'naaiv hngongx. Ninh siou jienv ga'naaiv liouh ninh ganh longx, ninh daic mingh deix ga'naaiv bun haaix dauh oc. Mv dauh butv zoih mienh ga'naaiv hngongx, mv siou jaaix ga'naaiv nyei tin-dorngh. Maaih mienh camv mbuo hnangv nor, mbuo hnangv dauh butv zoih mienh ga'naaiv hngongx nor. Mbuo ziangh seix naaic Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorx, mv baac mbuo njapv gorx. Mbuo njapv gorx mv weic Tin-Hungh zoux nyungc weic Tin-Hungh. Mv daan gorngv mienh mingh zunh kuv fienx fai mbuo yaac mv maaih buonc caux ninh mbuo zoux gong. Mv gorngv jiu-baang oix zoux zorc haaix nyungc fai mbuo yaac mv maaih buonc zoux. Mv baac mbuo maaih camv nyei oc, mv baac mbuo nzuonx seix mingh liouh jienv bun haaix dauh longx. Cong mbuo mangc yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Ninh gorngv hnangv nor oc, mbuo benx ga'naaiv hngongx nyei mienh. Maaih deix daic mingh corc bun fu'jueiv nzaeng oc. Naaiv hnangv nor nyei, jiez gorn hnangv nor. Maaih i muoz-dorn mbuo nzaeng taux, nyei die paaiv daaih mv horpc aqv. Mbuox Yesu, meih mbuox ninh maah, meih paaiv deix bun yie gauh camv deix maah. Yie mv buangv hnyouv daaih longc bun nyei aqv. Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo gengh zuqc faix fim nyei, mv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mv sienx Tin-Hungh mienh. Yiem lungh ndiev naaiv butv zoih jiex mienh, ninh mv sienx Tin-Hungh mienh oc. Ninh mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac yietc nyungc ninh mbuo hiuv duqv oc. Ninh gorngv ninh mbuo nyei maengc ninh mv hiuv duqv caux ga'naaiv nduqc-nduqc butv zoih. Mv baac ninh mbuo daic nor, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei nor bun nzengc mienh mingh. Naaiv yie mv zuqc gorngv mbuo haaix dauh hiuv nyei oc. Lungh ndiev butv zoih jiex mienh ninh mbuo laengz jienv gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo daic nyei ninh mbuo bun nzengc mienh. Ninh mv bun ninh mbuo fu'jueiv, weic zuqc bun ninh fu'jueiv naaiv daaih fu'jueiv waaic oc. Ninh mbuo laengz zuqc bun nzengc mienh nor. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh mbuo bun zoux ziex nyungc waaic sic, bun daaih mv zeiz horpc, zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ninh mbuo laengz jienv gorngv ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo bun nzengc ndaangc ninh mbuo daic. Mouz laanh butv zoih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo hnangv nor laengz jienv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc daaih bun mbuo, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo gox daaih naaic mbuo hnangv nor, maaih gaux nyanc, gaux hopv, mbuo buangv hnyouv buangv eix. Mv baac mbuo camv nyei oc, mbuo mv buatc taux naaiv. Mbuo mauv, mbuo mauv, mbuo mauv yiem mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc kuangx jienv mbuo. Mbuo gox mv baac mbuo mv maaih ziangh zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, ziangh weic Tin-Hungh, zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, weic zuqc mbuo mauv, mbuo mauv, mbuo mauv, mbuo mauv oix duqv. Mv daaih janx-gorx oc, mv lauh ninh daaih tengx mbuo zorc jiu-baang dorngx naaiv oc, bun mbuo mangc. Se gorngv mbuo mienh ndongc naaic gox nor, ninh mv zoux haaix nyungc lorqc. Mv baac da'lov hnoi-hnoi mingh zoux nyungc weic Tin-Hungh. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, zien sienx Yesu mienh oix zuqc korv-lienh dongh auv-guaav mienh, mienh jomc mienh. Naaiv laangz naaiv haaix ndau baac, haaix norm dorngx baac, ninh hiuv duqv haaix norm dorngx ninh mingh tengx daaih sienx Tin-Hungh mienh. Hnoi-hnoi mingh bouh ndiangx mingh tengx mienh, mienh mv maaih douz mingh bouh mienh, tengx mienh gaatv ndiangx mingh wuov lomc gaatv ndiangx bun mienh maaih zoux nyungc zoux. Weic zuqc gorngv ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc, ninh gorngv zinh ndaangc ninh zungv butv baengc cuotv dien laaix duqv nzuonx seix mi'aqv. Tin-Hungh nzie jienv ninh maengc bun ninh. Ninh zanc ninh hnangv nor longc ninh maengc. Ninh gorngv ninh oix tengx mbuo zorc mbuo nyei dorngx. Yie sienx gorngv ninh zorc longx dauh, tengx ninh nzuonx seix mi'aqv oc, mbuo corc duqv caaiv. Naaiv jienv mauv nyei maengc nor, butv zoih se mv zeiz sic, oc, maaih nyaanh se mv zeiz sic. Mv baac mauv oix butv zoih, mauv oix maaih nyaanh, nduov mbuo baamz zuiz naaic benx sic dongh naaic. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv taux naaic oc. Yie mv zeiz gorngv mbuo butv zoih, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo butv zoih naaic maaih sic nor, mbuo zuqc mienh jiemc niouv cie waaic, mv zeiz oc. Maaih deix mienh mbuo hoqc taux naaiv, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, o, mbuo daaih zuqc zuqv loz lui-houx huv, zuqc zuqv cie, niouv cie waaic, mbuo zuqc zoux sic daaih hnangv mbuo jiemc nyei, mbuo mv zeiz gorngv yiem naaiv baamh gen, mv zeiz haaix nyungc, mv zeiz hnangv nor. Gorngv se zaangc sou mbuo laauc liuc duqv nyei, mbuo zuqc a'hneiv orn-lorqc nyei naaic. Hnangv nor lui-houx mbuo, zinh ndaangc mbuo mv maaih lui-houx nyei, ih zanc mbuo maaiz yaauc deix zuqv. Zinh ndaangc mbuo mv maaih cie niouv, ih zanc mbuo maaih zinh nyei, gunv maaiz nongx deix niouv bun cie mv daic, hoic mbuo yiem ndau jauv maaih sic. M'deix naaiv mv dorngc oc. Mienv nyei hungh naaic ninh longc koux oc, longc diux, longc mauv nyei gaeng daaih kuangx jienv nduov mbuo mienh camv. Mienh camv guangc maengc weic zuqc ninh mauv oix butv zoih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx fu-sux ninh, mv dungx guangc mbuo nyei maengc weic mauv oix butv zoih. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, guai jiex nyei mienh fiev cong-mengh nyei waac daaih ninh hnangv naaiv gorngv oc. Cong-Mengh Waac 23 zaang da'4 yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, maiv dungx laauc liuc weic lorz zinh nyaanh. Maiv dungx laauc liuc weic lorz zinh nyaanh. Oix zuqc maaih cong-mengh gauh haih dingh njiec. Meih kungx bungx m'zing mangc maiv lamh longc nyei zinh zoih fai? Weic zuqc zinh zoih liemh zeih hnangv cuotv ndaatv yaac hnangv domh jaangv nor ndaix faaux lungh. Maengc oc, mbuo maengc naaic mbuo mangc taux ninh gorngv, mv dungx gorngv longc mbuo nyei maengc kungx lorz zinh nyaanh. Mbuo zuqc longc mbuo nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh, longc mbuo maengc weic zoux Tin-Hungh gong. Mbuo ziouc longc zuqc maengc dingh njiec. Yie hiuv duqv camv laanh mienh oc, ninh mbuo zoux gong, zoux gong, zoux gong, mv hiuv duqv dingh njiec, mv hiuv duqv longc ninh mbuo maengc zoux weic Tin-Hungh. Haaix zanc gorngv yie mv haih mingh lorz Tin-Hungh, mv haih mingh lorz Tin-Hungh, mv haih mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc yie zoux gong, zoux gong, zoux gong, baac gong za'naaic naaic daic mi'aqv, mv maaih qangx lorz Tin-Hungh. Yie hiuv duqv ziex laanh mienh hnangv nor. Ninh gorngv mbuox mbuo oc, maaih cong-mengh mienh gorngv mv dungx laauc liuc weic lorz zinh nyaanh zinh zoih. Oix zuqc maaih cong-mengh gaux haih dingh njiec. Mbuo weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo kungx lorz zinh nyaanh hnangv nor, mbuo buatc zinh nyaanh hnangv norqc nyei, maaih ndaatv haih ndaix, maaih leiz gorngv zeiv naaic mv maaih naaic jienv. Mienh longc ninh mbuo maengc daaih guangc weic zeiv nyei. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei. Hungh jaa aamx zeiv daaih nduov mienh longc ninh mbuo maengc lorz zeiv, mv zeiz lorz Tin-Hungh daaih yietc liuz ziangh jienv nyei. Maaih cong-mengh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh, maaih hnyouv lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc taux 34 yiemc. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mv zeiz siou zeiv yiem naaiv baamh gen. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih hnyouv lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, mv zeiz lorz dongh naaiv baamh gen nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor. Cong-Mengh Waac 11 zaang 28 yiemc gorngv, haaix dauh kaux ninh ganh nyei zinh zoih zungv zuqc ndorpc, mv baac kuv mienh oix wangc siangx hnangv ndiangx-normh nyiemz. Kaux nyaanh haih ndorpc. Weic naaiv Baulo gorngv heuc mbuo mv duqv kaux zinh nyaanh. Mbuo butv baengc naaic zinh nyaanh naaic kaux mv wuonv. Gorngv Seix Zaangc Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Gorngv Seix Zaangc Sou 5 zaang 10 yiemc taux 13 gorngv, hnamv nyaanh nyei mienh, nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh, leic zinh yietc liuz maiv buangv hnyouv. Naaiv yaac kungx-morngh. Kungx-morngh maaih eix leiz gorngv mv maaih eix leiz, mv maaih jaax-zinh, mv maaih haaix nyungc, mv maaih mueiz. Gorngv taux mbuo, hnamv zinh zoih nyei mienh aqv, leic zinh yietc liuz mv buangv. Se gorngv meih gengh kungx hnamv, meih zuqc zoux gong mv baac se gorngv meih gorngv, yie kungx oix zuqc lorz nyaanh, lorz nyaanh, lorz nyaanh, mv gunv meih duqv haaix mv gaux yiem meih maengc naaic. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, ga'naaiv jaa camv, longc nyei mienh jaa camv. Ga'naaiv nyei ziouv duqv haaix nyungc maaih lamh longc, cuotv liuz bun m'zing mangc hnangv. Mbuo maaih nyei zeiv naaic zoux haaix nyungc maaih lamh longc bun mbuo? Se gorngv mbuo maaih baengc daic nor, mbuo mangc jienv deix zeiv gengh mangc hnangv, mv haih tengx haaix nyungc mbuo. Laauc liuc nyei gong-mienh maiv gunv ninh duqv nyanc, duqv nyanc camv fai zoqc, ninh bueix m'njormh kuv nyei. Mv baac butv zoih nyei mienh ga'naaiv camv ziouc bun ninh bueix mv njormh. Yiem naaiv seix zaangc yie buatc maaih yietc nyungc hiev haic nyei sic, henv haic nyei sic. Maaih mienh siou zinh zoih camv taux zungv hoic zuqc ganh. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou buangv nzengc mauv nyei mienh siou zinh nyaanh camv hoic zuqc ganh. Yie saauv deix bun mbuo muangx. Da'yietv jiex dauh mauv orqc, zuqc hoic Saadaan. Saadaan ninh mauv orqc, ninh buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc ninh mauv, zuqc hoic ninh. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa orqc, ninh mbuo mauv, ninh mbuo oix gauh guai Tin-Hungh. Meih nyanc mv zungh biouv nor meih guai hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc, weic zuqc ninh mbuo mauv, zuqc zunc cuotv I^nden Huingx. Aa^gen orqc, Aa^gan dauh janx naaiv ninh orqc, ninh gorngv bieqc Ye^lo^go Zingh buatc haaix nyungc baac mv duqv zorqv, mv duqv nimc. Mv baac ninh buatc lui yauz, buatc nyaanh yauz, nimc daaih bingx jienv nyei liuh. Ninh I^saa^laa^en Mienh zuqc daic, ninh biauv mienh zuqc mietc, ninh biauv mienh zuqc daic, zuqc buov nzengc, weic ninh zorqv nyaanh bingx jienv. Maaih dauh hungh nor, ninh heuc Aa^hapc Hungh. Ninh mauv mienh nyei ndau. Ninh maaih ziex nzong ndau camv gorngv, mv baac ninh mauv dauh mienh nyei ndau, lorz qangx ninh auv daav za'eix daaih bun ninh zoux daic dauh mienh mingh zorqv ninh ndau mingh. Mv daan hnangv, mbuo buatc yiem Hungh Douh Sou 21 zaang naaic, Yesu nyei sai-gorx orqc, ninh mauv orqc. Maaih dauh sai-gorx orqc, ninh buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, buatc Yesu orqc dox benx dauh baamh mienh, tengx ninh mbuo goux nyaanh nyei mienh. Mv guanh sai-gorx naaiv ninh duqv jienv nyei nyungc gong. Ninh mbuo heuc Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc orqc, ninh maaic Yesu 30 norm zinh, weic zuqc ninh mauv nyaanh orqc, maaic 30 norm zinh hnangv maaic bou nor. Maaic liuz ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc, mv nyiemc zuiz, mingh hoic ninh ganh nyei maengc. Faa^li^si Mienh buangv nzengc orqc, ninh mbuo mauv nyei jauv. Faa^li^si Mienh gorngv, Ei, mbuo fongc horc daaih nor, bun jienv yie nor, mbuo mv zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv, Filikv Hungh orqc, maaih dauh hungh nor, mbuo buatc orqc, ninh oix nongc nyaanh hmuangx. Se gorngv meih bun nyaanh hmuangx nor, yie paaiv sic en meih aqv. Ninh mauv nyaanh, ninh mv paaiv sic baengh fim. Gorngv nyei orqc, buangv nzengc mauv nyei mienh nyei maengc, buangv nzengc zuqc kouv nyei sic. Hnangv Cong-Mengh Waac Sou 15 zaang 27 yiemc, haaix dauh mauv duqv maiv baengh fim nyei leic zinh, ziouc bun ninh nyei biauv zong zuqc kouv. Mv baac haaix dauh nzorng nyaanh hmuangx nyei sic ziouc duqv maengc ziangh. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv taux mbuo mbuo orqc. Weic naaiv mbuo buatc taux mauv nyei maengc, mauv nyei koux mienv zanc-zanc daaih kuangx mbuo. Mienv nyei hungh, Saadaan orqc, longc mauv nyei koux hnangv haaix nor longc diux nyei mienh kuangx orqc. Diux naaic yie zungv mv hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc setv diux. Maaih deix faix, maaih deix hlo, maaih deix ndaauv, maaih deix ngau ganh nyungc nyei. Diux zungv maaih ziex setv nyei diux, gaeng zungv maaih ziex setv nyei gaeng. Mbuo mingh taux ndau mbatc mbiauz dorngx nor, mbuo mangc mv hiuv orqc, diux naaic mbatc nyungc-nyungc mbiauz longc nyungc-nyungc diux, mbatc nyungc-nyungc mbiauz longc nyungc-nyungc gaeng. Mienv nyei hungh, Saadaan mienv nyei hungh naaic, ninh longc buo nyungc hnangv. Ninh longc buo nyungc gaeng kuangx jienv diux. Mv deix buo nyungc gaeng nor, yiem Tin Deic Douh taux ih zanc orqc, ninh longc mv deix buo nyungc gaeng. Yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang 1 yiemc 7 yiemc, da'yietv nyungc ninh longc naaic, jiez gorn naaic mienv nyei hungh nduov fai seix hnyouv. Mienv nyei hungh naaic nzunc nzunc hnangv nor, ninh jiez gorn nduov mbuo fai seix mbuo nyei hnyouv. Ninh longc diux kuangx jienv dorh daaih orqc, dorh jienv nyungc gaeng mangc gaax haaix nyungc haih kuangx duqv zuqc meih, haaix nyungc gaeng haih kuangx duqv zuqc meih, ninh dorh daaih kuangx seix mangc gaax meih. Liuz ninh nduov fai orqc, nduov mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc hnangv nor orqc. Hnangv mbuo buatc orqc, mienh dorh ga'naaiv kuangx jienv gaeng, fengx njiec ndoqv mingh, manc-manc tor jienv, manc-manc tor jienv, mangc gaax yiem mbiauz nza'hmien, mbiauz ziouh jienv wuom, manc tor jienv, tor jienv ziex nzunc ziex nzunc, zoux douc nor mbiauz guenx mi'aqv, mbiauz mv gamh nziex mi'aqv orqc. Mbiauz naaic ninh hiuv duqv gorngv yie guaix lungh naaic mv maaih ga'naaiv goiv ndortv njiec pomx. Ninh hiuv duqv jauv-korngc naaic zuqc yiem wuom, mv baac buatc yie guaix lungh ndortv njiec camv nzunc deix camv nzunc deix, ndortv gorngv ninh mbuo guenx ninh mv gamh nziex mi'aqv, ndortv pomx ninh mv biaux. Da'yietv jiex nzunc ndortv pomx nor, ninh yietv biaux mingh. Hnangv nyungc yietv mbui daaih ninh mbuo biaux mingh. Mv baac ndortv lauh deix nor ninh mbuo guenx mi'aqv, ninh mv biaux mi'aqv. Hnangv nor nyei, liuz zaih dangh nziouv zanc orqc, mbiauz ziouc hapv m'deix gaeng, liuz hapv daaih orqc, liuz diux kuangx jienv ninh mbuo. Mienv naaic ninh hnangv nor zoux, setv mueiz nor ninh gorngv-baeqc nduov orqc, weic zuqc haaix nyungc ninh gorngv-baeqc nduov mbuo mauv orqc nyei koux hoic zuqc mbuo. Zuiz jaax-zinh naaic mv daic lorqc. Mbuo jangx duqv saah, mienv gorngv zuiz zunh mv daic lorqc. Ninh zuqc kuangx jienv ninh. Naaiv da'hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, mbuo mbuox mbiauz gorngv, Aav, mv norm jauv-korngc kuangx jienv naaiv diux nyei lorqc. Meih gunv hapv maah! Meih nyanc naaiv jauv-korngc mv baac diux mv kuangx zuqc meih daic lorqc. Mbuo nduov mbiauz naaic hnangv nor orqc. Ninh zaih dangh nziouv zanc mbiauz hapv jienv nor, ninh mbuo zuqc daic aqv. Tin Deic Douh ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc nyei ga'naaiv, naang gauh guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn naaiv mienv orqc. Mv gunv gorngv mienv bieqc fai mienv longc ninh gorngv fai nor, naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv nyei fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Yiem huingx gu'nyuoz zungh zungh biouv nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo zungv daic aqv. Nzunc nzunc mbuo zuqc seix nyei orqc, mbuo zuqc mangc taux Tin Deic Douh Sou. Naang gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hiuv duqv tong orqc. Mbuo hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn orqc, mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc yaac daaih kuv nyei orqc. Ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic aqv. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo hnamv duqv tong, ninh mbuo hiuv duqv ninh ganh la'gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx nyei normh daaih lunh daaih pongx jienv aqv. Zorqv mbuo doqc naaiv, mbuo buatc hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, jiex gorngv mienv nyei hungh naaic, mbuo buatc taux hnangv nor, ninh seix hnangv, ninh caux gorngv waac. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo yangh jienv huingx mingh buatc naang gorngv daaih caux mbuo gorngv waac nor, mbuo hnangv nor gamh nziex gorngv saah? Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mienv zoux nyei gong naaic, daaih naang caux ninh gorngv, gorngv camv nzunc deix nor, mbuo buatc taux ninh mv gamh nziex mi'aqv. Mv zeiz nor liemh zeih naang caux meih gorngv waac naaic, haeqv gorngv meih mv fungc aqv, meih mv caux naang gorngv waac hnangv nor orqc. Mienv nyei gong naaic hnangv nor nyei. Jiez gorn naaic mienv nyei hungh naaic ninh nduov mbuo seix mbuo. O, caux mbuo gorngv waac haaix ziangh longx nyei. Liuz wuov zuqc hnoi lorqc, liuz ninh jiez gorn ninh gorngv, Ei, Tin-Hungh gengh gorngv deix zungv biouv nyanc mv duqv nyei. Ninh gorngv, O, haaix zungv nyanc duqv lorqc, mv baac mv zungv nyanc hnangv. Nyanc nor yie mbuo zuqc daic aqv orqc. Mv dungx daan duqv nyanc hnangv, duqv muoqv taux jienv oc. Jiez gorn ninh hnangv nduov mbuo cai taux Tin-Hungh waac orqc. Liuz ninh gorngv, Mv daic lorqc. Meih nyanc naaic mv daic lorqc. Weic zuqc Tin-Hungh mv oix bun meih hnangv ninh nor hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc. Tin-Hungh mv oix bun meih hnangv ninh nor guai. Daaih Tin-Hungh kuei meih. Naaiv ninh gorngv leiz naaic, mienv nduov baamh mienh cai Tin-Hungh gorngv, daaih mienv Tin-Hungh kuei meih mv baac lorqc. Ninh bun meih nyanc zungh naaic, daaih ninh kuei meih. Wuov dauh sieqv dorn jiez gorn zuqc nduov orqc. Liuz mienv gorngv-baeqc nduov ninh liuz, nduov ninh hnyouv mauv orqc, gorngv, O, meih nyanc liuz nor meih guai, nyanc liuz meih hnangv Tin-Hungh nor. Liuz wuov zuqc hnoi ninh hnyouv hnangv nor mauv liuz, wuov dauh sieqv dorn ziouc buatc hnangv nor. Wuov zuqc mienv zuqc nduov orqc, mv baac ganh nyei m'zing buatc, hnyouv hanc oix, buoz ziouc zoux, nzunc nzunc zuiz naaic hnangv nor. Mbuo hnangv nor cuotv nzunc nzunc hnangv nor. Wuov dauh m'sieqv dorn ninh buatc orqc, liuz ninh hnyouv hanc, liuz ninh buatc, ninh zoux liuz gengh zorqv daaih zoux, ninh nyanc liuz ninh gaeqv daaih bun jienv ninh nqox caux jienv nyanc. Ninh nqox mv zuqc mienv nduov orqc, mv baac ninh nqox ginv nyanc hnangv nor. Nyanc liuz hnangv nor, nyanc liuz mv zeiz hnangv mienv nor nduov orqc, nyanc liuz ninh gengh zuqc daic. Nyanc liuz orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei dorngc. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, dorh baamh mienh nyei hnyouv mauv oix nyei koux daaih kuangx jienv. Mauv naaic gengh hnangv yie gorngv nor gengh daaih nduov orqc. Daauv doix mienh weic ninh mbuo mauv hnangv, mauv nyei koux kuangx jienv. Mbuo hnamv daaih orqc, yiem I^nden Huingx maaih biouv buangv nzengc, mv baac Saadaan dorh nduqc zungh biouv daaih haih nduov duqv ninh mbuo nyei. Yiem naaiv baamh gen, yiem mbuo deic-bung nor, mbuo gauh fai haih zuqc ziex nyungc nduov orqc. Maaih ziex nyungc buangv nzengc, mienv haih dorh ziex nyungc daaih bun mbuo mauv. Saadaan yiem naaiv mbuo oc, yiem naaic daaih taux ih zanc daaih dorh ziex nyungc. Meih nyei mauv caux nyei mauv naaic mv fih hnangv oc. Ninh haih daaih nduov duqv meih caux nduov duqv yie naaic mv fih hnangv. Nyungc baav naaic meih mau nyei caux nyei mau naaic mv fih hnangv. Mienv ninh hiuv duqv haaix nyungc meih mau, haaix nyungc meih mauv nyei, dorh naaic daaih nduov meih. Meih cingx daaih nzunc nzunc suei weic naaic. Saadaan yiem naaic daaih taux ih zanc oc, ninh longc mauv nyei koux, kuangx jienv mauv nyei gaeng nduov mienh. Mauv oix duqv gauh camv. Mauv oix duqv gauh camv gauh dauh mienh. Mauv mv horpc zuqc duqv nyei. Mauv dongh mbuo mienh maaih nyei. Mienv nyei hungh oc, ninh nduov mbuo oc, longc naaiv nyungc koux, gengh kuangx zuqc mbuo camv. Yiem lungh ndiev nor mbuo buatc taux ih zanc weic naaiv kuangx zuqc mienh camv, bun mienh leih go Tin-Hungh. Mienv nyei hungh, Saadaan, seix fai gorngv dorh diux daaih kuangx jienv mauv nyei gaeng daaih nduov mbuo, dongh mbuo mau jiex nyei ziangh hoc. Haaix nyungc dongh mbuo mau jiex nyei ziangh hoc naaic, ninh seix dongh naaic oc. Yesu mau jiex nyei ziangh hoc, ninh zei jienv mv nyanc haaix nyungc 40 hnoi 40 muonz, mienv daaih seix ninh buo nzunc. Mv baac nzunc nzunc Yesu gorngv oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Yesu longc Ging-Sou nyei waac doix-dekc taux mienv. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo oix hingh jiex oc, oix hingh jiex mauv nyei hnyouv naaic, mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih doix-dekc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zoux naaiv, naaiv mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo mv haih zoux doix-dekc Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mienv nyei hungh, Saadaan, nduov mienh cai Ziouv nyei waac, nduov Haawaa cai Ziouv nyei waac. Buatc mbiauz oc, mienh kungx longc diux. Hnangv yie hnamv taux nor, mbuo, yie hnamv gorngv gaeng naaic jaaix haic, mv longc gaeng aqv. Gengh dorh diux kuangx jienv dorh mingh mbatc mbiauz duqv mi'aqv. Dieh nzunc mbuo mingh seix mangc gaax. Mbuo seix mangc gaax, ndongc haaix lauh liuz mbuo longc diux kuangx jienv hnangv, mv zeiz dorh mingh kuangx mbiauz, mv baac kungx diuh kungx hnangv dorh mingh mbatc mbiauz nor. Mangc gaax mbuo mbatc ndongc haaix lauh se daaih maaih mbiauz nyanc naaic, mv zeiz gorngv mbuo caux bouc kuangx zuqc mbiauz, mv baac maaih haaix nzunc mbiauz nyanc mbuo nyei diux. Weic zuqc buatc jienv diux hnangv jieqv nyei naaic naaiv, mangc gaax mbiauz daaih nyanc nyei fai. Mbiauz zungv ndongc wuov hngongx ninh zungv mv nyanc naaic. Mbuo buatc taux naaic, naaiv jienv nyei aqv. Mbuo mv haih gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaic diux nor mbiauz zungv mv nyanc. Mienv naaic ninh longc ziex nyungc kuangx jienv, bun mbuo se haih kuangx duqv zuqc mbuo. Mbatc mbiauz mienh kungx longc diux naaic, mv haih, mv kuangx gaeng naaic, mv haih duqv mbiauz. Mienv nyei hungh jiez gorn nduov mbuo cai Ziouv nyei waac liuz, bun mbuo cai Ziouv nyei waac liuz, mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac mengh nyei. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Aa^ndam oc, mv dungx nyanc, mv zungh biouv. Mengh nyei oc, Tin-Hungh gorngv mengh mv dungx nyanc, mv baac ninh mbuo nyanc. Mv dungx nyanc, nyanc nor daic. Ninh mbuo nyanc, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo muangx mienv, ninh mbuo nyanc ninh mbuo daic. Tin-Hungh gorngv nyei waac mengh nyei naaiv Ging-Sou oc, heuc mbuo sienx Yesu mienh mv dungx mauv, heuc mbuo sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Ih gitv lungh ndiev mienh oc, gauh buatc duqv mengh yiem mbuo nyei deic-bung, gauh buatc duqv cing oc. Mienv zoux nyei gong nduov mienh camv nyei cai Ziouv nyei waac. Yiem mbuo deic-bung nor, mienv nduov mienh cai taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo deic-bung naaic m'sieqv dorn ninh mbuo zungv hiuv duqv mi'aqv. Yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo nyei hungh oc, zoux Meiv Guoqv hungh nor, mienh naaic gaax m'sieqv dorn haaix nyungc nor ninh zungv mv hiuv duqv. Zoux hlo jiex nyei paaiv sic mienh, mienh naaic gaax zoux m'sieqv dorn naaic haaix nyungc ninh mbuo zungv mv hiuv duqv mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo ndongc naaiv orqv yiem mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv aqv, m'sieqv dorn naaic haaix nyungc, m'jangc dorn naaic haaix nyungc, ninh mbuo mv haih gorngv cuotv aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Ih gitv lungh ndiev mienv ndongc naaiv longc nyungc ga'naaiv koux daaih kuangx mbuo, zorqv mbuo mangc duqv nor mbuo buatc mengh nyei. Mienv zoux nyei gong naaic nduov mienh cai Tin-Hungh waac. Mv zeiz gorngv cai taux mauv hnangv oc, cai taux nyungc-nyungc. Yiem ziangh, yiem sienx fim nyei jauv, yiem sienx fim nyei gorn-ndoqv ninh mbuo cai nzengc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zungv cai taux m'sieqv dorn haaix nyungc, m'jangc dorn haaix nyungc. Ih zanc yiem mbuo deic-bung oc, maaih norm saengv naaiv ninh gorngv meih heuc dorngc mienh, mbuo mv buatc mienh zien duqv mienh dongh haaix nyungc mienh, ninh m'jangc hiuv m'sieqv hiuv, mbuo gorngv heuc dorngc ninh mbuo zorqv meih wuonx 5 hnyangx. Ninh mbuo gorngv 80000 wuonx 5 hnyangx naaic. M'jangc dorn m'sieqv dorn mbuo zien duqv ninh mbuo heuc ninh mbuo dorngc. Gorngv ninh mbuo zoux m'jangc dorn ninh mbuo heuc benx m'sieqv dorn nor. Yie gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac ih zanc. Mienv longc ziex nyungc nyei koux daaih kuangx mbuo weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, weic zuqc mbuo mv sienx wuonv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, Tin-Hungh nyei waac. Dorh waaic nyei daaih nduov mienh gorngv benx longx nyei sic. Dorh orqv nyei daaih gorngv benx longx nyei sic. Dorh im nyei daaih gorngv benx gaam, dorh gaam nyei daaih benx im, dorh zuqc daaih gorngv dorngc, dorh dorngc daaih gorngv zuqc, hnangv I^saa^yaa Sou gorngv nor. Ih jaax hnoi mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung mbuo nyei lungh ndiev naaic hnangv nor. Naaiv yiem mbuo nyei hungh njiec oc. Naaiv mv zeiz gorngv baeqc fingx mienh zoux waaic nyei, naaiv mbuo nyei hungh. Yie mv zeiz gorngv taux yiem jien fouv yiem mbuo nyei saengv hnangv. Naaiv dongh mbuo nyei hungh, deic-bung nyei hungh. Mv baac maaih baeqc fingx ginv dongh nyungc hungh. Hnangv nor, hnangv Ging-Sou gorngv yiem loz-ngaengc waac nor, hnangv hungh, hnangv baeqc fingx nyei mienh, weic zuqc baeqc fingx hnangv nor se ginv dongh nyungc hungh. Ninh mbuo maaih ziex nyungc koux zaeng jienv mbuo, kuangx jienv mbuo, hoic mbuo yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor jaiv nqoi, mv zuqc hnangv nor jaiv nqoi mauv nyei koux, jaiv nqoi mauv nyei diux. Hnangv mbiauz nor, mbiauz mv duqv nyanc gaeng, mienh zoi diux daaih mv duqv nyanc nor, mv sung gorqv. Oix nyanc gaeng, ninh mbuo ganh ziouh jienv wuov ndoqv, ziouh jienv wuov wuom-domh mingh lorz nyanc, kouv deix mv baac mbuo ganh lorz nyanc, zoqc deix mv baac mbuo ganh lorz nyanc nor, mv zuqc daic. Njiec ndo deix mbuo ganh lorz nyanc mv zuqc daic. Mbuo oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv, oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Kungx buangv hnyouv yiem Ziouv oc, bun mbuo mv zuqc mauv nyei koux kuangx zuqc mbuo. Mbiauz naaic hnangv nor, sorng mbiauz hiuv duqv gorngv wuov wuom-domh naaic maaih jiez korngc camv gorx, wuom-domh naaic maaih ziex nyungc gaeng camv gorx, ga'ndiev naaic buangv nzengc. Yie ganh ziouh jienv mingh lorz nyanc, yie buangv hnyouv dongh yie duqv nyanc nyei nor, ninh mbuo mv zuqc diux kuangx ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo cuotv ndoqc hlen daaih ninh mbuo lueic mv mingh orqc, ninh mbuo zuov jienv hungh heic nyei guaix lungh ndortv njiec daaih bun ninh mbuo nyanc, kuangx zuqc ninh mbuo. Hipv^lu Sou gorngv, mv dungx bun mauv zinh nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, yietc liuz mv leih mbuo, yietc liuz mv guangc mbuo, buangv hnyouv joux waac oc. Kungx buangv hnyouv yiem Ziouv haih bun mbuo hingh jiex mv zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, longc mauv nyei koux, longc mauv nyei gaeng kuangx jienv diux, kuangx zuqc mbuo. Mbuo mv zuqc nyanc zuqc naaic. Weic mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv nor, mbuo mv zuqc nyanc mauv nyei gaeng, mauv nyei diux yiem mbuo nyei maengc. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, mbuo maaih gaux oc, ziouc mbuo mv mauv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih zien orn-lorqc, zien baengh orn naaic, kungx lorz buatc yiem Yesu hnangv. Se gorngv mbuo maaih ninh zoux Ziouv nor, mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv, mbuo bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo bungx ninh, bungx hnyouv ninh zoux Ziouv nor, mv gunv taux mbuo, mv gunv gorngv lungh ndiev mienh ninh mbuo mauv nyei haaix nyungc, weic zuqc mbuo maaih Yesu. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang 17 yiemc taux 19 ninh gorngv, oix zuqc hatc baamh mienh butv zoih nyei mienh. Naaiv hatc taux mbuo mouz laanh mienh nyei naaiv. Lungh ndiev funx daaih nor, mbuo nyei mienh naaic benx butv zoih nyei mienh. Mbuo maaih cie orqc, maaih biauv orqc, maaih ga'naaiv dapv nyanc, maaih hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv naaic benx butv zoih nyei mienh. Lungh ndiev naaic mv maaih naaic orqc. Mbuo maaih naaic nor, mbuo benx butv zoih mienh. Hnangv nor Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hatc naaiv baamh gen butv zoih nyei mienh. Butv zoih mienh mv zeiz gorngv hnangv mbuo hnamv nor gorngv, o, buatc Janx butv zoih gorngv mbuo oix hnangv nor mv zeiz. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo maaih cie nyei mienh, maaih dorngx yiem nyei mienh, maaih hnaangx nyanc, maaih biauv yiem nyei, maaih lui-houx zuqv mienh benx butv zoih nyei mienh. Weic zuqc naaic mbuo qiemx zuqc dongh naaic hnangv. Ninh gorngv hatc butv zoih nyei mienh mv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh kaux mv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv bun mbuo, weic bun mbuo duqv njien-youh. Haaix nyungc bun mbuo duqv njien-youh? Tin-Hungh bun mbuo duqv njien-youh, mv zeiz zinh nyaanh. Oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic hnangv. Maaih zinh nyaanh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic, longc zinh nyaanh zoux kuv sic, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Mbuo haaix dauh mienh qiemx zuqc nyei oc, mbuo nzie deix mienh. Yiem dieh norm deic-bung dongh ninh mbuo gengh zien qiemx zuqc wuov deix, mv zeiz ninh mbuo nduov mbuo wuov deix, mv baac ninh mbuo gengh qiemx zuqc wuov deix naaic, mbuo zoux hnyouv jangv deix nzie ninh mbuo. Yiem mbuo deic-bung nor, mbuo buatc maaih camv gorn ninh mbuo gengh kouv dangx douh dangx doz, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei mienh, mv baac ninh mbuo dangx douh dangx doz nyei mienh. Mbuo nzie deix ninh mbuo. Hnangv naaic zoux se siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic zoux se siou jaaix ga'naaiv nyei gorn-buonv weic nqa'haav hingv nyei dorngx. Siou jaaix ga'naaiv tin-dorngh. Yie gorngv mbuo mv haih dorh caux jienv mbuo mingh, mv baac mbuo haih juix ndaangc. Mbuo haaix dauh gorngv mienh qiemx zuqc zoux Tin-Hungh gong, mbuo maaih buonc nyei fai? Haaix gorngv mienh kouv naanc, mbuo maaih buonc nyei fai? Haaix gorngv mbuo maaih dorngx qiemx zuqc, mbuo maaih buonc nyei fai? Mv deix naaiv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh oc. Mv zeiz nor mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, mbuo maaih nyei, mbuo nzuonx seix mbuo bun mbuo fu'jueiv oc, longx nyei fu'jueiv haih longc, weic Tin-Hungh mv haih longx fu'jueiv ninh mbuo nzaeng hnangv deix i muoz nor, heuc Yesu tengx ninh mbuo paaiv nor wuov, ninh mbuo maaih nyei daaih ziangx mi'aqv. Yie hiuv duqv mienh hnangv nor. Ziangh seix Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv gorngv maaih ninh mbuo njapv gorx ninh mbuo nyei maengc naaic oc. Hnangv nor njapv. Baulo gorngv heuc mbuo zorc mauv nyei hnyouv naaic hnangv nor zorc. Baulo gorngv heuc mbuo, Ging-Sou gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh gengh butv zoih. Mbuo buatc taux mienh weic mv gan longx Tin-Hungh, ninh mv buangv hnyouv, ninh mbuo cingx daaih mauv, ninh mbuo cingx gorx-fiqv, ninh mbuo mueic jieqv, ninh mbuo zoux hlo. Naaiv hnangv zuqc nduov baamz zuiz leih Tin-Hungh go naaic hnangv nor, mienh njapv mienh naaiv mbuo mangc taux. Naaiv yie gorngv nor mbuo ganh zaah mbuo ganh hnyouv, mangc gaax jiex daaih Tin-Hungh ceix nyei fuqv oc, mbuo hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Mbuo ganh naaic mbuo ganh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie nyei, yie hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Naaiv nor, naaiv hnangv nor yie gorngv taux zinh ndaangc ninh gorngv yiem jiex deic-bung, Africa deic-bung oc, ninh mbuo mauv hnangv nor. Africa deic-bung naaic ninh mbuo uix mbing. Ninh mbuo i mbing nor gorngv, yie zanc-zanc dorh biouv mingh bun mbing nyanc naaic, kouv gorx mv maaih ziangh hoc zanc-zanc hnangv nor zoux. Hnangv nor yie maaih za'eix nyei mbing naaic ninh oix faaux ndiangx, yie bun zoux ndiangx an jienv wuov bun mbing nyorng ndiangx nyei dorngx. Mv baac yie uix biouv nor, yie mv zanc-zanc gorngv oix zuqc aqc duqv zoux haaix, ninh mbuo mv maaih jaa-sic hnangv ih zanc mbuo nor maaih jaa-sic biouv ganh cuotv nyungc aqv. Liuz ninh gorngv hnangv nor yie mbuo zoux ndiangx daaih maaih jienv kuotv nyei bun mbing ganh haih lom zorqv nyanc. Lom yietc nzunc zorqv norm, lom yietc nzunc zorqv norm nyanc. Hnangv nor nor, ninh mbuo ziangh an nyanc mv baac duqv nyei oc, ninh mbuo mbaeqv daaih nyanc biouv naaic duqv nyei. Mv baac deix mbing naaiv ninh faaux gu'nguaaic mingh ndiangx mingh oc, kuotv faix nyei dengv horpc ninh mbuo buoz hnangv ninh mbuo lom bieqc mingh. Gu'nyuoz biouv buangv nzengc gu'nyuoz ninh mbuo dapv jienv oc, mv baac mbing naaic ninh mbuo hnyouv hlo haic. Ninh mbuo nanv jienv deix biouv camv gorx liuz ninh mbuo zorqv cuotv nor, zorqv yietc nzunc zorqv yietc norm nor nanv jienv cuotv nor buoz naaic hungh hec huo cuotv nyei aqv. Mv baac zorqv zorqv gauh camv yietc norm nor buoz naaic hlo mi'aqv oc, nanv jienv nor cuotv jienv nor kuotv naaic fapv jienv mv haih cuotv aqv. Mv baac mbing hnyouv hlo haic, mauv haic, mv hiuv duqv bungx guangc biouv nzunc zorqv norm, nanv jienv deix biouv daaih mv haih cuotv, buoz daaih yiem jienv gu'nyuoz hnangv, mv kangv bungx cuotv. Mv daan gorngv ninh mv duqv nyanc, wuov deix mv duqv nyanc weic zuqc wuov deix mv duqv lom. Gorngv taux mbing, mbuo gorngv yie mv yungz mbing, yie mv mangc mbing, yie mv bieqc hnyouv hnangv yungz dungz ih jaax hnoi nor. Yungz dungz ih jaax hnoi naaic nor, mbuo buatc mienh yungz dungz mienh nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo maaih jaa-sic an jienv oc. Ninh nor bungx jienv, lauh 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 maeqc, ninh mbuo zorqv maeqc dapv jienv ninh mbuo tongv oc. Liuz nor lauh lauh maeqc biouv faatv faatv nyei cuotv daaih liuz, gaux dungz deix dengv nyanc mv dien hnangv, mv zungx mv beuv mv gaux deix dengv gaux nyanc mv dien hnangv. Mv baac mv bun nzengc. Mv baac se gorngv ninh mbuo dorh mbuoqc maeqc daaih an jienv ndau bun dungz nor, dungz yietc nzunc haih nyanc duqv nzengc nyei. Nyanc gorx zungx gorx zungv haih dongz bueix jienv haih hoic ninh mbuo ganh maengc nyei. Dungz haih hnangv nor zoux weic zuqc dungz naaic mauv ninh mv hiuv duqv oc. Mv baac lauh lauh ndortv norm jaa-sic bungx deix maeqc ndortv daaih ninh mbuo nyanc nor, nyanc i ziex norm nzaeng jienv nyanc i ziex norm nor, ninh mbuo mv guangc maeqc nzaeng jienv nyanc. Corc bungx zoqc bungx camv nor ninh mbuo yaac mv oix nyanc weic zuqc maaih camv haic, caaiv bieqc ga'ndiev ndau, bungx zoqc deix nor ninh mbuo nzaeng jienv nyanc hnangv nor. Gaux nyei hnangv nor, mv bun ninh mbuo mauv. Wuov yungz saeng-kuv dungz yaac hnangv nor nyei. Maaih camv nyei mbuo buatc taux weic mauv hoic mbuo nyei maengc. Nor mbuo buatc jaiv mauv naaic zoux hnyouv jangv. Haiz gorngv yiem mbuo jiu-baang nor mv zuqc gorngv taux orqc. Mbuo mouz laanh mienh camv nyei jiu-baang hnangv yie gorngv nor, mbuo hnyouv jangv nyei weic ziex nyungc. Mv daan gorngv weic Tin-Hungh gong weic ziex nyungc hnangv mbuo juangc jienv nyanc orqc. Mbuo buatc mienh dorh daaih camv gorx, hnangv zoux cing-jaa zungv nyanc mv ndongc naaic camv ndui-ndui nyei. Weic zuqc mbuo zoux hnyouv jangv nyei bun mienh juangc jienv mbuo nyanc nyei ga'naaiv. Mbuo gorngv mbuo zorc haaix nyungc orqc, buatc mienh ziex laanh mienh huaang jienv oix tengx jienv zoux, tengx jienv zorc. Cuotv liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix, yaac hoqc duqv laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh ceix nyei nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo yietc liuz maaih mauv nyei hnyouv, yietc liuz mv buangv hnyouv. Mbuo mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Mbuo oix maaih gauh camv, gauh camv ih zanc dongh mbuo maaih nyei. Mienv nyei hungh longc mbuo mauv nyei koux kuangx mbuo nyei maengc, dorh ziex nyungc daaih kuangx. Bun mbuo kuangx jienv bun mbuo leih go Tin-Hungh, leih ziangh hoc, leih mbuo nyei hmuangv doic, leih ziex nyungc, mbuo mv haih longc weic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv haih buangv hnyouv yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv ceix nyei fuqv, baamh mienh yietc liuz daaih mv buangv hnyouv. Liuz baamh mienh hungh hec nyei bun mienv longc mauv nyei jauv daaih kuangx ninh mbuo. Cong-Mengh Waac 27 zaang 20 gorngv, yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh nyei dorngx yietc liuz maiv buangv. Ninh gorngv deic nyuoqc naaic mv buangv orqc, yietc liuz mv buangv. Mienh nyei m'zing buatc oix duqv nyei yietc liuz yaac mv gaux. Cong-Mengh Waac 27 zaang 20 yiemc hnangv nor. Weic naaiv, cuotv liuz mbuo hoqc duqv hnangv Baulo gorngv nor, yie hoqc liuz hiuv duqv, maiv gunv yie maaih camv fai maaih zoqc, yie buangv hnyouv. Baulo hnangv naaiv gorngv, yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau duqv beuv fai hnyouv sie, yiem maaih zengc fai maaih gaux longc fai, yie buangv hnyouv aqv. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc, Baulo ninh gorngv, yie hoqc liuz hiuv duqv buangv hnyouv yiem Ziouv nyei. Se gorngv meih mv hiuv duqv hnangv nor nor, yiemh gen caux zuqc mietc naaic mv buangv, mienh nyei m'zing buatc yietc liuz mv gaux. Baulo nyei maengc, Yesu nyei maengc, gan longx Tin-Hungh mienh nyei maengc, ninh hoqc duqv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Mienv longc kuangx mbuo naaic se yietc nyungc koux se mauv orqc. Aengx maaih yietc nyungc dongh haih tengx zorc mbuo nyei mauv nyei hnyouv orqc, zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv jangv, fongc horc bun Tin-Hungh, fongc horc tengx mienh. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz nor orqc, mbuo hnamv jienv mbuo ganh hnangv. Hnangv nor mbuo maiv haih buangv hnyouv. Nzuonx seix maaih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh orqc, dongh Tin-Hungh bun meih goux nyei. Naaiv hnangv nor, maaih dauh mienh duqv goux biaa norm talents, maaih dauh duqv i norm, maaih dauh duqv norm. Duqv biaa norm dorh mingh zornc duqv biaa norm, duqv i norm dorh mingh zornc duqv i norm. Maaih dauh ninh gorngv, Ov, yie duqv zoqc haic, yie maiv dorh mingh dorh mingh zornc, zornc dangh ndortv. Ninh dorh mingh biopv jienv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorx orqc. Mv gunv mbuo duqv mbu'ziex nyei ndongc haaix, zinh nyaanh nyei jauv, mv baac mbuo hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Naaiv naaic nyei waac hnangv nor, hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Mbuo longc daaih weic Tin-Hungh nyei kuv fienx, longc daaih weic bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, fai longc daaih mv gunv gorngv even weic mbuo fu'jueiv orqc, oix bun mbuo fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh fai, fai mbuo ganh mauv nyei. Naaiv mbuo ganh naaic taux mbuo ganh mbuo hiuv duqv nyei. Mv norm hoc-dauh nor hnangv yie gorngv nor, mbuo jiez gorn hoqc taux siec nyungc koux mienv nyei hungh, Saadaan, longc kuangx mienh. Da'yietv wuov ginc orqc, mauv nyei koux. Mauv naaic se yiem hnyouv mangc mv buatc. Yiem hnyouv mangc mv buatc, zoux cuotv sic nor deix baav mienh haih buatc deix nyei, mv baac mauv naaic yiem hnyouv nyei zuiz mangc mv buatc. Zuov taux mienh mangc duqv buatc nor, koux hopv zuqc mi'aqv. Da'hnangv diux kuangx jienv gaeng nor, mangc mv buatc diux. Mv baac zuov taux mbiauz hiuv duqv gorngv diux nor, ninh mbuo nyanc jienv nor, mienh tor nor, kuangx zuqc ninh mbuo nor, ninh mbuo tinx daic ninh mbuo hiuv duqv. Saadaan longc mauv nyei gaeng, mauv nyei koux kuangx jienv diux. Zuov taux mbiauz hiuv duqv diux kuangx, zaih bun ninh liev cuotv, weic zuqc nokx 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 nokx, nokx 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 nokx, mienh fengx diux aqv. Liuz kuangx jienv ninh mbuo. Mbuo buatc mienh orqc, mienh tor jienv mbiauz cuotv wuom orqc, mbiauz mbiapv mbiapv nyei tinx jienv cuotv, tinx duqv kouv gorx, tinx taux daic, mv daic yiem naaiv ndoqv, tinx cuotv ga'nyiec daaih zuqc daic ziangx aqv, tinx jienv cuotv. Mbuo buatc orqc, se gorngv mbuo zuqc mauv nyei koux kuangx zuqc mbuo, zuqc tinx taux ndutv. Tinx taux ndutv yiem wuov ndoqv gauh longx deix, tinx taux ndutv. Mauv nyei hnyouv zuqc taux nyungc-nyungc setv-setv, nzangh-nzangh, fingx-fingx mienh. Zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh maaih mauv nyei hnyouv nyei, weic hnyouv hlo mauv bun mienh ndortv tin-dorngh, bun mienv ndortv tin-dorngh, weic zuqc dauh doic mienh mauv ninh mbuo baamz zuiz cuotv wuov longx jiex nyei huingx. Doix-doix mienh, laanh laanh mienh mbuo buatc ninh mbuo mauv nyei mienh, ninh mbuo zuqc leih go Tin-Hungh hoic ninh mbuo nyei maengc. Nyungc zeiv buangv nzengc yiem Ging-Sou, yie mv zuqc gorngv orqc, mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc taux nyei. Mv baac hnangv nor haih buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv yiem Ziouv nyei waac orqc. Ziouv ceix nyei fuqv, Ziouv ceix nyei en bun mbuo orqc. Weic zuqc mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu gaux bun mbuo, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu gaux bun mbuo. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih nyei orqc, mbuo zuqc longc weic Tin-Hungh, longc zoux Tin-Hungh gong, longc weic Tin-Hungh orqc. Haaix nyungc mbuo maaih, haaix nyungc gorngv maaih ga'naaiv butv zoih mv dorngc, mauv ga'naaiv, mauv zinh nyaanh, maaih zinh nyaanh mv dorngc, mv baac mbuo hnangv nor longc deix zinh nyaanh weic Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv orqc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc. Mbuo buangv hnyouv bun Tin-Hungh ceix fuqv nyei bun mbuo, mv dungx zoux hnyouv hlo bun mienv nyei hungh, Saadaan orqc, haih dorh daaih lorz qangx daaih kuangx mbuo. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo lorz buatc yiem Yesu. Mbuo za'gengh maaih nyungc-nyungc yiem Yesu. Zien butv zoih naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx fim nyei zoih. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo nyei jiu-baang naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorx. Yie mangc taux naaiv orqc, mouz laanh mienh maaih gauh camv 100,000 heh. Mbuo maaih gauh camv 100,000 heh naaic, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic aqv. Mouz laanh mienh maaih gauh camv yietc deix lui-houx, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic aqv. Mouz laanh mienh zoqc zoqc mbuo yietc buonc mienh maaih norm cie, Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo camv haic aqv. Mbuo maaih ga'naaiv nyanc, mv maaih hnoi gorngv maaih haaix dauh gaux. Yie mv hiuv duqv yietc dauh yiem naaiv jiu-baang mienh mbuo haih dangx douh dangx donx mv maaih ga'naaiv nyanc. Nyanc gorngv orv ninh mbuo zungv ngopv nqemh ninh mbuo nyanc orv camv haic hnangv. Mbuo duqv longx, mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo zuqc a'hneiv. Jangx jienv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, mienh duqv longx nor ni hnangv nor. Yiem mbuo jiu-baang orqc, mbuo buatc buonc baav mienh duqv longx hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mienh duqv longx mbuo caux jienv ninh mbuo a'hneiv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, maiv dungx mauv mienh nyei biauv. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nqox, mienh nyei nouh beiz, mienh nyei ngongh fai mienh nyei lorh fai mienh maaih haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mv dungx mauv mienh nyei biauv, mv dungx mauv mienh nyei cie, mv dungx mauv haaix nyungc. Mienh maaih nyei mbuo tengx ninh mbuo a'hneiv. Hnangv nor bun mbuo mv mauv taux orqc. Mbuo duqv longx nyei mienh caux jienv mbuo a'hneiv. Jiu-baang naaic hnangv nor aqv. Zien jiu-baang naaic benx hmuangv doic hnangv nor. So mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh orqc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dangv jienv, bun mbuo mv zuqc mienv nyei koux, dongh mauv nyei koux, kuangx jienv mauv nyei gaeng daaih jiex mbuo nyei nzuih fatv, zanc-zanc jiex mbuo nyei nza'hmien. Liuz mbuo morngx mbuo nyei nzuih daaih ngaatc jienv kuangx zuqc mbuo hnangv mbiauz nor. Mbiauz mienh tor jiex tor jiex tor jiex tor gorx guenx mingh nor, ninh mbuo ngaatc ziangx aqv orqc. Mv zeiz nor da'yietv jiex nzunc zoi njiec nor, pomx dangh nor ninh mbuo tiux biaux nzengc mi'aqv lorqc, weic zuqc ninh gamh nziex nyei. Bun mbuo haih hnangv nor, pomx dangh nor mbuo tiux biaux, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc jauv-korngc yiem gu'nguaaic lungh haih ndortv njiec. Jauv-korngc naaic yiem wuom nyei ga'naaiv. Mv dungx muangx mienh longc diux kuangx jienv jauv-korngc zoi daaih nduov mbuo. Mv dungx muangx mienv longc kuangx jienv mauv nyei jauv nduov zuqc mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zoqc deix camv deix yie mbuo mouz laanh mienh yiem yie mbuo nyei hnyouv maaih nyungc daaih yie mbuo mauv nyei. Weic naaiv tov Ziouv zaah yie mbuo nyei hnyouv, zaah mangc yie mbuo nyei hnyouv, longc Ziouv nyei waac zaah yie mbuo mbungv fim mbungv daux, mangc gaax haaix norm dorngx daaih yie mbuo mv zeiz mauv duqv zuqc nyei. Mauv daaih haih benx koux kuangx zuqc yie mbuo, haih hoic yie mbuo ganh nyei maengc. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Laengz zingh ziepc nzaangc jaax Zaangc Diex weic ninh zoux nyei gong yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo maaih nyungc-nyungc yiem Yesu Giduc. Yie mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv yie mbuo jiu-baang mienh duqv nzuonx naaiv daaih zueiz jienv naaiv. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv taux Ziouv nyei en-zingh gengh mbuoqc horngh peix fuc. Hnamv taux zinh ndaangc 40, 50 hnyangx nyei ziangh hoc, yie mbuo benx dangx douh dangx donx nyei mienh, yie mbuo lomc zaangc nyei mienh. Ziouv nyei en, deic-bung waaic, mborqv jaax maaih ziex nyungc baac ken yie mbuo nzuonx daaih, sienx kaux meih dorh yie mbuo taux naaiv daaih, yaac bun yie mbuo gapv zunv benx norm jiu-baang, yaac juangc jienv yiem norm dorngx buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Maaih dorngx ndongc naaiv longx fu-sux Tin-Hungh, maaih dorngx ndongc naaiv longx gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, bun yie mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix fu-sux meih, buangv hnyouv yiem meih, simv nqoi nyungc-nyungc koux. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev nyei mienh, ninh cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei dongh korv-lienh, dongh mbuo corc baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh ziangh yiem mbuo ziepc nzaangc jaax, daaih liuz buo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh peix fuqv haic Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeiv lungh zeiv ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv taux yie cuotv seix, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx seix, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.